Tukiregere na siasa turigeribo igase county ya Nyamira ekirogo kyobo governor nigo kagenderete ko ngusabarwa abo igoba abere bagwancherwa nekyo mbekere kyobo chori nechimbe IBC eriko gendera neganga yabo yokuri ekirwe kya aso obochori bole bosio gati yabo Daniel Siemo oyibona obere kagwancherwa nekyo mbekyo niganyarega komanye bamenye kurwase county ya Nyamira aise wancherwa na baise komwali baga lyowekiraniyo buraibwaye nacho ikirania mange anachibunga chirichi yabere chigo tikumagase county ya Nyamira asokuru obokoreri bwaye nagoteba nacho koligereria amangana arengete chisemi chibara amache gati ya ndamange ayo atebira gocho ikirania nakoborya bamenyi be county ya Nyamira kone kibuna nkumusira bare asobo chori bonene buri bosio sesio kubeka makaratasi tuime tukoria igoro twakorerwa tukanyora antu atakeire genteke mogo se bibere nasao muyo tugusaba binte byons twabinyorire twabirire byarigeririgwe aso butambe na ende byanyore kandiringa nebiya twanyorire hakikisho ina into twancheirwe kogende geti bono na koligie kerugeke egere abantu baitu banyamira baeguri baga bae Daniel Siemo ekirugeke egera baretere amangana maya amaya especially as ekegorieke kya bantu baitabake ekegorieke geito kya bantabake tokurukata youth banyore egento tokuruka technological empowerment bana baito ekere banyorire igo nari barasoka isiko banyore chigasi egere barete amaendeleo ase county yitu ya Nyamira nendo bukibago bosire kiro muntu anyora sago soka gochia nechinguru chia echitumike buya na nyasa oito arete ebisio Nyamira ya itegenderere Samarieta ngorwa Denis omenyaega mbwato mugoko monene ase exercise bengali ngiya raisingo akintoka ngo monenga mbuyemo